Kantor Dinas Pendidikan Banjarmasin di Jalan Pierre Tendean, Banjarmasin Tengah mendapat kunjungan Wakil Wali Kota Banjarmasin. Kunjungan nang sekaligus mengadakan rapat pertemuan ini meminta Dinas Pendidikan mendata masih banyaknya sekolah-sekolah rusak nang harus dijadikan prioritas untuk dibenahi. Kantor Dinas Pendidikan Banjarmasin di Jalan PR Tendean, Banjarmasin Tengah mendapat kunjungan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, baisukan Jumat 19 Januari 2024. Kunjungan nang sekaligus mengadakan rapat pertemuan ini adalah untuk menjalin tali silaturahmi bersama jajaran Dinas Pendidikan. Ini dipadahakan Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela kunjungan. Arifin Nur menyatakan sangat mengapresiasi dengan program pelayanan nang terus membaik, seiring terus meningkatnya sumber daya manusia wan pelayanan, maka perlu adanya pembenahan atau perluasan Dinas Pendidikan Banjarmasin. Arifin Nur meminta Dinas Pendidikan mendata masih banyaknya sekolah-sekolah nang rusak nang harus dijadikan prioritas untuk dibenahi. Ya, kami ya artinya rapat semacam ini silaturahmi aja ke sini. Jadi lihat situasi juga daerah perkantoran. Nah, memang ya secara kantoran memang perlu direnovasi lah. Atau malah direnov habis totalitas ya untuk perkantoran di sini. Karena memang kapasitasnya sudah overdosis ya. Jadi maksudnya sudah dari segi pas kapasitas sudah banyak lah karyawan kita kan yang memang perlu tata kerja yang memang, karena ada beberapa pelayanan juga tadi kan bisa di depan ada pelayanan gitu. Ada pelayanan masalah kenaikan pangkat, gaji, karena kan guru ini banyak. Jadi harus ada pelayanan yang baik juga seperti kayak di kecamatan kemarin kan. Dan juga kami koordinasi juga tentang masalah, ya, bagaimana program-program kita. Nah, walaupun ada program-program kita harus kita lakukan agar apa-apa yang menjadi tuntutan-tuntutan pendidikan itu bisa terlaksana dengan baik, terutama infrastruktur harus ada standarisasi kita yang baik, karena data-data juga ada yang tinggal di bagaimana kita bisa memilah-milah yang mana memang yang utama, yang mana bisa belum kita lakukan lah, apa, perencanaan yang baik nantinya. Ya, semoga itu aja. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi memadahakan, pembenahan kantor Dinas Pendidikan ini sudah lawas diwacanakan. Lantaran luasan lahannya terbatas, maka perlu adanya penyediaan lahan baru untuk pembenahan kantor tersebut. Ya, terima kasih. Hari ini alhamdulillah beliau mengunjungi Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin, yang mana beliau menekankan kepada semua pejabat di Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin, terutama segi data, ya, segi data, jadi harus lengkap. Jadi data PAUD, data SD, data apa yang kerusakan-kerusakan yang ada di SD sehingga dinas itu tahu. Nah, itu yang beliau tekankan. Yang kedua, beliau menekankan dalam sisi pelayanan berakhlak. Nah, dalam sisi pelayanan berakhlak juga beretika, bagaimana nantinya harapan daripada beliau untuk menyampaikan ke guru-guru, ya, bagaimana untuk menciptakan sekolah itu durasi dan nyaman. Nah, Dinas Pendidikan sendiri dalam sisi pelayanan sudah, apa, melaksanakan dengan IQRA-nya. Jadi IQRA itu integritas, kualitas, responsif, dan akuntabilitas. Nah, ini semua dalam sisi pelayanan daripada Dinas Pendidikan ini sudah kami lakukan. Terkait masih banyaknya sekolah nang rusak, menurut Nuryadi, dinasnya terus melakukan pendataan kerusakan sekolah tersebut mulai dari kategori rusak ringan, sedang, hingga berat. Nuryadi memadahakan ada sekitar 200 lebih sekolah rusak di Kota Seribu Sungai ini. Sedangkan yang paling banyak adalah di tingkat sekolah dasar nang berada di pinggiran kota. Tidak pasti, tapi masih ada. Jadi kami tidak bisa berasumsi data sekolah rusak itu kalau misalkan ya, kita mempunyai, kita hitung rombel saja itu hampir beberapa, tiap sekolah itu rusak. Jadi 208 itu ya hampir ya sekitar 70 sampai 80% ya masih. Nah, kerusakan itu akibat juga masih adanya bangunan Inpres 75 yang masih ada dipelihara oleh sekolah. Nah, itu pun ya yang menjadi perhatian kita sekarang. Oke, Pak, 200 tadi jumlah sekolahnya kah, Pak? Atau Ya, jumlah sekolahnya itu 208. Tapi di 208 itu ya tiap ruangan-ruangan itu ada yang rusak. Paling banyak SD, SMP, Pak, atau SD. SD, Pak, paling lah? Banyak SD yang banyak. pelatihan. Itu menyebar kah, Pak, di lima kecamatan? Iya, menyebar di lima kecamatan. Nanti saya akan, apa, memberikan data real yang ada di lima kecamatan lewat data Dapodik yang dikirim oleh sekolah sendiri, sehingga itu dapat disampaikan nanti data yang real berapa sih sekolah yang masih perlu perhatian rusak. Cuman ada yang itu terbagi, ada yang rusak ringan, rusak berat, rusak sangat berat. Nah, itu yang kalau sudah rusak berat itu tidak bisa ditempati. Nah, gitu.